Salam saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, serundeng bang, datang sana. Eh, serundeng bang. Rendang, rendeng pada mau kemari. Abang makin nanya. Randang, rendeng bang pada mau kemari. Jadi saudara pada mau kemari. Ah, iya bang. Eh bang, kalau serundeng bubuk kemiri, ambil cara buat petik tubuh. Kok penting debu? Lantaran saudara pada mau kemari. Ya. Orang dulu dibantu. Alhamdulillah, dihormatin. Alhamdulillah. Ada next bang. Ambil galah buat penting duku. Jangan lupa bang makan dukunya sambil dukunya. Kata abang suruh saya duduk di bangku. Emang ini kok di depan ada di bangkunya. Kurang diri. Iya. Iya. Gua nggak bisa nyolong, mencegah baru kan. Ya. Sinian, wait. Ribut amat bang. Eh bang, ya. Kalau abang jalan di batu. Woi. Kalau salah makan kambing. Bang, bang, naik perahu berkayu papan. Ya. Kalau abang ada maksud tujuan, saya pengen tahu tujuan abang. Oh, jadi abang pengen tahu. Pengen tahu, Bang. Pengen tahu. Abang pengen tahu. Saya tahu. Eh bang, tambah dua air menuju Lampung. Jauh amat. Lampung menuju Pindah. Terus, Nah, ini bang Asep udah keliling kampung. Ya. Abang bang desa sini yang keliling. antara Jepang desa di sini. Bang desa bang. Mohon maaf, nggak aku di rumah. Gitu. Namanya jodoh. Bang desa yang mana? Bang desa yang ada di dalam. Baju baju abang. Yang udah rapi. Ada yang udah rapi. Baju rapi. Nih, tapi. Megangin mic dong ini. Abang ada yang lu mau bawanya? Bawa yang ini. Double kali double. Dua-duanya. Ani. Aulia bener rumahnya sini. Aulia bener. Tanya rumah bapaknya bang. Bapaknya bapak Toir benar. Bener nggak salah. Ayo masuk. Eh taruh. Masih ntar dulu aja. Eh nggak salah abang beli lemari, tapi saya bang kunci yang nggak ada. Lah hilang. Eh nggak salah abang rumah tangga kemari, tapi saya cuma di udah yang punya. Lalu udah yang punya. Udah yang punya. Nah, masuknya gimana tuh maksudnya? Pulang. Lah. Udah nyampe suruh pulang bagaimana urusan? Pulang aja lah. Eh bang, truk coba pulang hilang, pulang Islam apa ada yang ngajin? Kata aku mau boleh di dalam dan punya. Emang? Tetep bang, mau masuk yang bakal jadi. Nekat. Nekat. Mau masuk. Mau masuk. Eh bang, kalau abang beli sate orang pikir tusuk bang. Makannya enakan di pinggir rawa. Ya. Eh katanya abang nggak ada mau masuk. Ya. Eh jadi dulu saya punya jawara. Oh jawara bang. Jawara. Mana jawarannya? Lah, gua bang. Oh ini. Ya. Kata abang makan sate di pinggir rawa. Emang. Kapan di rawa banyak kongko? Terus? Abang punya jawara. Jago. Lah jawara. Gitu. Yang suara. Ayam jago. Beda lagi bang. Jawara. Gitu modelnya. Jawara kayak kangkung hitam bang. Ada kangkung. Kangkung kayak kagak kena air. Nah, terus kayu. Ayo. Ini Abang badannya kurus banget kayak jas hujan 10 ribuan. Wah, beneran mau masuk 8 nih. Lu ayo. Sekarang bang. Besok. Besok bang. Emang bener. Kalau emang lu jawara. Udah nggak temenin gua bang. Tuh. Awas, awas, jalan. Awas, oke bang. Sakit aspalnya. Dikit bang. Sakit, sakit aspalnya. Rumahnya kan dodol. Main bang. Bang, ya mundur, mundur, mundur. Baju hitam, celana hitam. Bagus malah nggak gede pak. Tuh. Malah apa bola tuh? Agak ini bang. Tuh bang, udah jatuh bang. Masih nekat. Pantang gue pulang kalau belum jatuh dia. Ya, Ki. Ayo. Jadi lanjut bang. Tuh. Beri bang. Waduh. Waduh, udah. Waduh. Taruh. Tunggu aja ya. Nih. Bang, kenalin namanya Bahri, orang ganteng mata jeli. Musuh dia nggak cari pantangan buat dia lari. Jadi kagak lari. Agak lari. Agak lari. Agak. Makan. Mau. Sama ini. Turun. Bang, kali krokot daerah dalam. Ya kali Semarang lewat Cikampek. Tuh. Jangan pada ngeleng, jangan pada merem. Oh. Lihat gue punya permainan komplek. Oh, komplek ini. Musrik. Musrik. Set. Tuh. Jangan banyak-banyak, Bang. Kalau banyak nyontek dia. Nih bang, cek cek. Aduh bang, bang ya taruh aja lu. Bang, jalan-jalan ke Jepang, pulangnya beli kerupuk. Ya. Buset. Buat apa jalan-jalan ke Jepang kalau cuma beli kerupuk? Jalan jauh-jauh. Itu urusannya lu ngajakin berantem. Ngajakin berantem memang. Bang, kalau hitam katakan hitam. Hitam. Kalau putih kau punya Pak Haji. Putih. Kalau emang abang ngajakin saya berantem. Jadi, ayo kita berantem memang lebaran haji. Emang lu kagak sholat id? Perkara salat saya udah sering, Bang. Terus saya mau berani nyalatin abang. Ngomong sembarangan. Emang lu kata udah mati? Kalau gitu ada timbalan ada, Bang. Orang main gambar-gambar sakit tuh. Kalau gitu ada timbalan ada, Bang. Iya. Aki-aki bawa pikulan, anak potok tiba nalu. Iya. Lu keprak nih barang pukulan. Kalau jatuh jangan malu. Jadi. Itu juga masih timbalannya, Bang. Lantunin. Tantang berlintang di atas bulan berkawah bintang. Terus. Dengerin. Oh, iya. Ini abang kalau ngomong ya suka nantang. Kudu nantang. Bang. Bok ame-ame. Bang, kopuk-kopuk. Tepok bang biar rame. Dua jawara mau beradu. Jadi. Sip. Aduh. Oke. Ini bang. Tahan dulu. Bang, kita dulu lagi. Bang, kan kita yang ketemu nyonya. Oh. Kita lihat kada lihat. Gasah banget kalau makan duit, Pak. Kita yang ketemu nyonya. Ya. Rawa Buang ketemu mertuanya. Terus abang baju hitam, celana hitam siapa namanya? Ya. Bergerak dikit tulang aja gua katain. Oh, jadi abang main tahu nama saya siapa? Udah tahu, Bang. Siapa punya nama? Mas ada panggil selepet, Bang. Kenapa buat gini? Beda lagi. Hebatan. Oh, nama lu selepet. Selepet. Abang siapa, Bang? Kenalin, Bang, gua jawara kampung mari. Jawara. Lah emang, gua bulat. Jawara begini modelnya. Siapa lu punya nama? Kenalin. Nama model. Tuh. Ya, terus. Tuh. Tuh. Ah, masuk aja. Cepet bener ya? Tidak semudah itu di sana. Oh, Romeo. Aman. Siap, siap. Lu duit lagi 2.000. Masih banyak, Bang? Masih. Coba. Tuh, tuh, tuh. Weh, duit. Lagi. Lu biar menang. Oh iya. Pulang, pulang. Ya beneran Bang, jawara ini Bang. Hah? Jawara beneran ini Bang. Lawan. Lu pakai golok kayaknya ini Bang. Awas ada goloknya. Lah kebalik. Salah ini isinya. Ada jangan deket-deket deh. Ya. Abang pakai golok. Iya. Bentar, Bang. Mantap. Itu dia ngambil apa entar dulu. Dagang malu itu ngambil di bawah-bawah. Bang bangke kali. Pinjem bentaran. Jawara bukan bangke. Masak nasi bocah. Biar bunyi. Lama-lamaan masuk ah. Bang, makan sate orang 3 tusuk. Terus, terus jangan ribut di kota Padang. Kapan? Itu, Bang. Kalau abang rombongan dengan masuk. Banyak ini belum rambut dangdang dulu bang. Oh dangdang. Perkara ambil dangdang mah gampang bang. Ini baru dangdang, belum cewek lu gua ambil. Tuh. Lu mau ambil cewek gua? Lah iya. Lu padahal gua jomblo. Akur, lu ambil cewek. Cewek mana dia? Kalau itu akur bang, lu kenalin dulu golok gua. Ini golok dari Cibatu. Terus? Ini bikin bulan mulut tanggal 1. Sakti. Lu kalau ngomong ya sob lagu. Ya. Gua getok gigi rontok satu persatu. Gigi gua. Iya. Gua cobain lu punya golok. Jagain dulu gigi. Jagain dulu gigi. Eh bang, eh. Ngomong aja, Bang. Lah, itu golok. Lah, ambil lagi golok gua, lu boleh minjem sama gua tadi barusan. Tapi pakai basi. Apa? Apa kan ini kan, Bang? Awan, Bang. Oke, Bantun. Nekat. Bang, jalan-jalan ke tepi rawa. Iya. Jangan lupa bawa panci. Buat apaan? Kalau masih sayang sama nyawa, Sayang. pulang minta keluarin sama banci. Lu begitu ya? Angkot nggak nih? Kagak, udah insaf. Udah insaf. Eh bang, trong tong tong alang-alang. Rumah gedung di pinggir jalan. Iya. Berkate pala ibu buntung nyawa hilang. Yang penting tuan raja saya bisa duduk di pelaminan. Oh. Nekat. Bayarannya gede. Bayar gua. 2.500. 6 koma. Siapa tadi 6 koma? 6 koma. Musik. Ayo lagi. Lumayan. Iya. 3 kali cepet dulu bayar. Iya kayaknya itu. Ini gocap. Cepet. Gocap tadi. Cepean. Dah, udah salaman baik. Lah, Abang kalau udah capek-capek lu gimana gitu? Ngerim. Ya. Oh ini something. Campurnya pengen ambil, Bang. Hitam di bawah hitam. Di atas hitam di bawah hitam. Muka lu hitam buruan berantem. Muka lu hitam buruan berantem. Muka lu. Muka lu. Musik. Bang, ini anak yatim, Bang. Banyak kagak, bapaknya kagak. Muncul deh. Bagi saya ambil lagi. Dapat. Benar. Ayo masuk. Masuk. Ayo lalu. Benar bang. Jadi gini bang. Ya. Kata tua saya kalau anak Betawi kudu pintar ngaji sama main pukul. Iya. Main pukul udah ngaji sampai dengar. Oh, ngaji. Emang semua ketangannya oli terus yang kudu kita bertahun-tahun anak aku saya bisa pada ngaji, lagu yang aku minta kalau saya turutin. Lagu yang saya pinta pengen diturutin. Nah, iya. Mas Adil. Bisa. Jadi Dengerin. dengerin. Mana kuping lu? Mana kuping lu? Bang Adil. Nenek nenek. Kok Bang Adil nenek? Mas Adil. Kalau bapak Kadir, bapak lu, bego. Dia main gambar-gambar aja. Bener, gua bersama. Bapak Kadir. Bapak Kadir. Bapak lu. Bapaknya punya nih. Tadi kata dia. Wah, salah lu. Besok kenal. Besok kenal. Nah, kemarin katanya begitu. Jangan lu lah, Bang. Tuh. Kita minta nomor WA. Mana? Haji. Haji. Oh, diwakilin, Bang. Itu. Eh, suruh ngantin. Manten buat bentar di dalam. Oh, buat tas dalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الأعراب والعجم وإمام طيبة والحرام والأموال بلسان الغنى ومنبع. Benar, Bang. Iya, berantem abang udah lihat. Benar. Ngaji. Kagak salah Bang kalau begini mah Bang. Kalau gini Bang, beli sate lagi orang tiga tusuk. Iya, lagi disiapin apa? Iya. Abang mau rombongan boleh pada masuk. Ayo terima dengan senang hati. Alhamdulillah. Apa kata dari tadi sih Bang disuruh masuk? Jadi begini Bang, ini ada salah satu seni budaya Betawi yang kudu kita lestarin. Kalau bukan kita siapa lagi? Sekarang abang lagi. Nah begitu. Bang, ke Jagorawi jalan masih lurus. Iya. Abang bangga boleh bawa pulang. Abang tahu anak Betawi banyak punya jurus. Banyak jaga jangan sampai hilang. Ada timbalan Bang. Ada timbalannya. Bang kali semana udah kagak ada limbah, banyak gue yang ambil pada musnah. Ini jalan boleh musnah. Tapi sisi budaya jangan sama musnah. Alhamdulillah. Kalau begitu Bang, alhamdulillah sama mau rombongan. Assalamualaikum.